imaju 39 poena, vode, crveni imaju 30. Spremite malo dlanove. U studiju nam pravo sa Kube dolazi Cezar Garcia. Dobro večer, Srbija! Ti si bio na Kuli, Ave Maria, un, dos, tres, un pasito varrà. Un, dos, tres, un pasito Ave Maria, un, dos, tres, un pasito varrà. Maria, Maria, tres, bella via. un pasito pa'lante, Maria. Come si chiama? Maria, Maria, come questa via. Bravo. Dobro večer, Cezare. Dobro večer. Uvek besprekoran styling. Komplimentiram. Hvala. Gde je šajkača? Takođe, ti Jesmo se takođe. dogovorili bez Takođe. šajkače, Vlad, molim te. Molim te dodaj šajkaču. Da. Ali da mi vrati. Na vrati, samo Daj, molim, daj. Samo da pozdraviš, Hoću. zahvaljujem dok traje Novo igra. lep, prelep. E, tako. Cezare, kao lutka. To je to. Šumadinac. Dakle, Cezar će u svom stilu otpevati poznatu pesmu. Ko je prepozna, prvi se javi, da tačan i kompletan odgovor, znate već proceduru, Neletove omiljene propozicije. Osvajate 4 poena ovaj put. Spremni? Idemo. Sprema, vamos. Idemo. Ne, yo su ne ne tuena ne tue ne tan ne change se Sve zore! Što pevaš? Da čujemo? nema. Sve moje zore! Bravo si, to je tvoja Svaka pesma. čast, je to to? Jeste. Svaka čast Prepoznao i sam tebi. po mostu, I za da. Cezara, Znači, bravo. mogu, dobro. Sve moje zore za tebe gore, a ti si srećna s njim. Sve moje noći ja u samoći